Isafuriya yawe y'ibana biruko. Yo, mbega yayikuye. Yayikuye gaye ibintu zitwa. Mungu wawe. Warakoze nawe. Urakoze n'abagahetse agirwa mwana yowe jewe. Que Dieu la bénisse, que Dieu la bénisse, que Dieu la bénisse, que Dieu bénisse sa famille. Imana umuhezagire. Mwami, twese abo wacunguye. Ndabaramukije mu izina rya Yesu. Nk'uko mubizi ni Madame Germaine muri cya kiganiro cacu twiyubake maze duhanurane. Uyu munsi rero tukaba tuza kuvugana ku vyerekeye abigisha bo kw'ishure. Nk'uko rero mubizi, muri kino kiganiro turahanurana, turavuga ijambo ry'Imana, turayaga ibintu byinshi ku vyerekeye ubuzima busanzwe, ariko vyose hamwe bigakoraniriza hamwe kutwubaka, nk'uko ikiganiro cyitwa twiyubake maze duhanurane. Uyu munsi rero tuza kuvugana ku vyerekeye abigisha. Hagati aho utarakora subscribe, turagusabye ngo ubikore, hanyuma ushobore gupartaja kugira ngo abantu benshi baze bashikirwe n'ubutumwa bwiza bushobora guhindura imitima yabo n'ingeso zabo. Tukaba tubasabye ngo muhore mudukurikirana. Tutarandiriye rero turaza uno munsi kuvugana ku vyerekeye abigisha, arico gituma uyu munsi nk'uko mubizi jewe mba mu mahanga muri Canada, ariko nashoboye kwikora kuri mwene wacu kugira ngo nshikire ku mwigisha yashoboye kunkora ku mutima, yanyigishije muri primaire, anyigisha mu wa kabiri, mu wa gatatu no mu wa kane. Tutarangiye rero reka turabe ingene byagenze aho banshikira kuri uyo mwigisha. Twese abo wacunguye. Ese ingene biteye igomwe iyo ufise umuvyeyi, ese ingene binezera. Karibu abashitsi, ingo. Karibu manihezagire. Karibu. Karibu. Imana ibadushikirize. Murakoze cyane. Yego. Yerekaye mukama. Ntiwigumire mu gisagara Yerekaye. wa muvyeyi wawe, watahire wa mukanda. Sanze. Bon, très bon, Mary. Oh mon Dieu. Notre. Amakuru nkunda. Yego. Gatenge kari furi y'ikensa burya. Murashobora hariya. Ya, ngaho ntibimereye none. Ene udutorere. Ana yanje. Eme. Ha? Ni byiza, Imana iheza gikwe. N'akabanga k'iwawe. Ewe, kaze mukafate neza, sawasawa, ndagafashe. Ni tifuraya y'abana miruko. Yo, mbega yayikuye. Ye, yayikuye gaye mu ntuzi yitwa. Yayikuye kwa Nyenyeri hamwe na muri retraite yari yamugeta. Niyo bayifotora. Yewe Mungu wawe. Warakoze nawe. Urakoze n'abagahetse agirwa mwana yowe jewe. Yo! Mukama w'ikigongwe, Mana yanjye. Nje iyo foto yayikiye wow. Nyenyeri. Oya, ni Nyenyeri yayimuhaye. Ah, wow, hewe, ni nziza gute? Ni nziza gute? Yo, nawe asa kwa kure, ntiyahindutse, Mana yanjye. Ego, ntahinduka vraiment. Abantu wow. Niho yasaga cyane. Hewe, ni nziza gabana, hewe. N'umwaka sinzoburamba. Murakoze. N'umwaka dose ibintu byinshi nshira kuri bariya ya certificat yose. Yahindutse vraiment, nivyo. Igeze hasi, igeze hasi. Nyuma. Murakoze cyane, murakoze rwose. Que Dieu la bénisse, que Dieu la bénisse, que Dieu la bénisse, que Dieu bénisse sa famille. Imana umuhezagire. Kabisa. Igeze iyo niyo. Jewe naho yakuye, muhezagire umuryango, mutandukanye we n'utundo twiwe, reka no kwibaroranirwa, Imana bahezagire. Gacu ndonka ndabashimira, nigende ndamushimira n'ukuri. Ya, ntakiriyo. Imana yizo bikora yonyene. Yewe. Non, c'est très joli. Très bien. Twese abo wacunguye. Murashobora kutwidondora? Murakoze cyane. Mbanje kubaha ikaze na jewe. Nimushike muri sanze. Imana yabazanye ibaduhezagirire. Jewe rero, nk'uko mumbajije uko nitwa, kandi ndabahaye ikaze yo kumubona ko mwasanze kumuhana aho mbaye. Jewe nitwa Nzobonimpa Germaine, aha ndi muhira, kandi abo bashyitsi b'Imana yanzaniye bakaba bariko baranganiriza, ndabahaye ikaze, nongera ndabashimira kuko bari n'umunsi bashimye kungendera. Murakoze cyane. Nitwa Nibigira Eliane, ndi umuvukanyi wa Germaine. Germaine n'umutonya wanje, yego. Murakoze. Neniga Madame Eliane, turababona ko mwaje hano kuramutsa Madame Germaine. Mbega niyihe ntumbero yabazanye kuri uyu munsi? Yego, ikintu nyamukuru catuzanye ngaha, twebwe twaje duserukira Germaine, naje nk'umuvukanyi wiwe, shikanye ubutumwa yandungikanye kwa mwigisha yamwigishije kuva mu wa mbere, mu ishure ritoya ryo mu wa mbere. Rero twariko turaganira nyene kw'itelefone, aca arambwira ati: "Mbega nta makuru ya Madame Germaine?" Namwe nti: "Madame Germaine sindamuherutse, sindamubona, ariko ndazi ko yabuze umugabo. Umukobwa wiwe Nyenyeri niwe duhora dufashanya, hariho amaserivisi tuhandana, akora muri KCB, nkora muri Bancobu. Iyo nkeneye kurihira umwana minerval aramfasha, nawe iyo akeneye kurihira umwana minerval kuri Saint Esprit nanje ndamufasha." Aca ambwira rero ati: "Nsabira nimero ziwe za telefone kugira ngo ushobore kuronka ingene tuvugana na Madame Germaine." Nca ndamwandikira ubwo nyene Nyenyeri, aca arazimpa, nca ndazimutransfera, baca baraja en contact. Rero nico gituma ubona uyu munsi turi ngaha kugira ngo dushikane icyifuzo yari afise cyo kumushikako nkamwigisha, kuko mu bigisha bamwigishije imyaka yize aronka amanota menshi canke mu vyamutumye abandanya neza, aravuga ko Madame Germaine ari mu bantu bamugoroye cane, kuko turiko turaganira yarambwiye n'umunsi yigeze gutanga exercice, hanyuma aronka 6 sur 7, ngo aca aramubwira ngo: "Wowe ndagukubita," ngo kubera ngo ntibari kuronka 6, ngo bategerezwa kubitora byose. Kandi igihe cyose yamwigishije, yaraciye mu mwanya wo kuba uwa mbere mu ishure. Yarabaye uwa mbere mu ishure muri primaire nk'incuro nk'amashure nk'ane canke nk'atatu, yoba yarabaye uwa mbere aho umwigisha Germaine yamwigisha, yaraba uwa mbere muri classe, mu maklase menshi yo muri primaire. Rero urumva ivyo byose arabimushimira nkamwigisha. Yego, turiko turaganira yarabitsindagiye ko cane, arambwira ati: "Mu bigisha banyigishije, vraiment ndumva ko ari mu bantu bankoze ko batumye nshika imbere," ati kandi yaramfashe nk'umwigisha, nk'umwana, ati twaritiranwa izina, ati mugabo yari umwigisha ampanura, kuko yarazi ingene abayeho ubuzima bwabo bwo muhira, yarabuzi, yagerageza rero kumufasha mu ishure kugira ngo agume ariko aratera imbere, ntace ajanwa n'ingorane zo mu rugo, zo muhira, ngo zimutume mu ishuri ataronka amanota meza. Nibyo rero byahereye ko kugira ngo tubiganire, aca yipfuza yuko yomushika ko nkamwigisha yamwigishije, akamufasha kwiyungura mu bwenge. Nico gituma rero turi ngaho uyu munsi. Oh, ok. Yego. Donc, Madame Germaine umwigisha wa Germaine nyene, biraryoshe cyane. Reka mbaze mwigisha nawe, kumva hari umwana wigishije kera yabiyumviriye akabarungikira ubutumwa nk'ubwo turiko turabona, wiyumvise gute? Ubu nyene wumva wo mubwira iki Germaine? Ahubwo amajambo arankamanye n'ukuri. Ikiri mu mutima wanje ubu umenga sinshobora kugisura nkuko ndacumva. Nta majambo mfise nokoresha n'ukuri. Ico bikora, ndamushimiye kandi ndamukengurukiye, ndamuhaye Imana iyo yamuremye ikamuha umutima. Ego, Germaine naramwigishije, twaritiranwa, mugabo bimwe bavuga ngo vyo gupenderera abana canke vyo kugira gute abana, je sinabikoresha. Namwigisha nyene nk'abandi bana, agakora neza n'umutima umwe. Mugabo ntibagiye, kuko ni kera, umengo namwigishije imyaka 2, mu wa kabiri no mu wa gatatu. Twaramwigishije mu wa kabiri, kandi twarabigisha babiri ico gihe. Twari dufise amagurupe abiri, tukayigisha yose tuyafatanye, turabigisha babiri, hanyuma Germaine akaguma abo wa mbere nkuko umuvukanyi we yabivuze. Kandi yari umwana wamenga si umwana wo muri primaire, kuko nibaka twamwigishije umwaka wa kabiri, tukajya twimukana umwaka wa gatatu. Kandi icyo gihe abana twigishije barabishimye cyane, barabinezerewe cyane. Hanyuma mbega ntibivuga ngo iki mu Kirundi ga yimwe, mu Gifaransa bavuga ngo umuntu ari sérieux, yari sérieuse Germaine, nk'umuntu akuze. Ni nacyo bituma ngira ngo n'ivyo twamubwiye yabifashe nka nkama, akabishira ku muzirikanyi, kuko hariho abantu uhanura aho kuvyumva bakaca bagira amashavu, kandi bo bashakira ineza. Jewe nigisha abana rero ndababona nko muri kazoza, kugira ngo baze bagire kazoza keza, bafashijwe n'ivyo nabigishije, baze babeho neza, babeho mu buzima bibafashe. None rero kurera ibikura, bahora bavuga turagahora rero ibikura, wowe ngo n'ibikura, niko babwira abavyeyi bibarutse. Nanje mbere ivyo nivyo tumare kubanza kumbarira muti uragahora rero ibikura. Nareze ibikura, kandi Germaine urabona ko aciye represent abana bose nigishije barenga nka 50,000, ubwo je na pensionné maze imyaka 48 nigisha abana muri primaire. None rero Germaine, Imana imuhezagire, kuko ndamwibutsa ahagaze imbere yanjye ari mwaka wa kabiri canke mwaka wa gatatu. Yifata nk'umuntu akuze, kandi umwana azi ubwenge, yarafise ubwenge akabukoresha, ntabwishime ko muga akabukoresha mu rupfasoni. Yarafise ubwenge n'urupfasoni byose uko ibi bigera bifatanije. Yarafise indero n'urupfasoni, ni nacyo gituma njyewe n'impano twamuhaye yazumvise, none ubona yazigendeye, n'ubu akaba aziseruye, akaba aziseruye imbere y'amakungu, akaba aziseruye imbere y'Imana. Imana ibandanye imuhezagira n'ukuri. Nk'uko nabivuze, nta majambo mfise, ntayo mfise n'ukuri ku mutima. Ku mutima wanje ni heza cyane, ku buryo nta majambo mfise, harakubuye, nta majambo mfise novuga n'ukuri yo kuvuga ingene Germaine yarabica, ingene nomushimira kugira ngo agire ivyo vyiyumviro hakiri imyaka n'imyaka, agume yiyumvira kuva mu mwaka wa kabiri, mu mwaka wa gatatu twamigishije, haraciye n'indi myaka. No kuri diplôme yewe yarantumiye, diplôme des humanités yarantumiye, mugabo malheureusement naragiye sanga sinamenye neza aho basigaye baba, nyagiye sinari bien informé. Birambabaza, ndabura ingenda bimusigurira ko naje sindababone. Mugabo urabona ukazi irabonetse, biriya byiza ntibihera, akanya karabonetse. None rero uko yamye ari umwana mwiza, nk'undi ubona ko ari umuntu mwiza, ari umukenyezi mwiza, ego. Madame Eliane, watubwiye ko Germaine ari umuvukanyi wawe. Mbega none Germaine ni umwana wa kangahe mu muryango? Ikindi, nka mukuru wiwe, umufata gute? Umubona gute? Germaine ni umwana agira gatatu mu muryango iwacu, turakurikirana. Je ndi mukuru wiwe, akurikira jewe. Germaine jewe turetse yuko tuvukana, dufitaniye ubucuti busumba, donc ntibusumba, kuko kuvukana umva amaraso aba ari arakomeye gusumba, ariko inyuma y'ivyo kuvukana dufitaniye ubundi bucuti bukomeye gose. Simvuga ngo ni umugenzi kuko ntitugenzanya, ni inshuti yanje nyene. Ni inshuti y'amaraso, akaba n'inshuti ata kibazo nogira ntomubwira, ata kibazo yogira atombwira. Antuka bishika gake tumara umunsi tutavuganye kw'itelefone kuko tutabana hafi, ariko turafitaniye ukubana hafi kudasanzwe cane. Urumva rero sindabisigura mu majambo menshi, antuka ibyo ngerageje kuvuga birasiguye byose. Sinzi ko noba nishuye aho ugeza kumbaza. None Madame Germaine, mwibaza ko ari giki wowe warakoze gusumba abandi ku buryo umwana wigishije muri primaire, atari na secondaire canke université, abe akikwibuka ngo agushimire? Kuko ndakeka ko atari Germaine atashimiye abigisha bose. Ndacibutse haragize igihe Germaine, amazina yanje, karakana kakanyamuneza nkuko nyene bonye nk'ubavukana ameze. Yari umwana yishura twenga, kandi yaraze n'ubwenge, yarishura. Umwana yari mujana mu vyigwa, ukabona uwundi munsi ntimujanye, uca ugira ikibazo. Ico gihe twari urumva ko twari babiri, kakaminuza ahora afise ntitukabone hamwe ho yitaho kwishura, ukamenga aragwaye, ukamenga si hari nyine, ukabona kumenga ari perdu. Turabivugana n'uwo mwigisha tuti reka tuti hari ikintu kitagenda neza. Niho twamuhamagaye turamubaza, ndamubaza niwe nibiki dukinezerwa, nducishura, raba n'amanota ya nyandiko nziza iriko iragenda, ikari ikintu kitagenda neza. Amatubera sincère, hamwe umwana nyine yizera umwigisha, aratubwira yuko muhira hari ikintu waba atabona kitagenda neza muhira. D'autant plus que nawe nyene arabizi, no mu muvukanyi we arabizi, mama we batari kumwe, kumbure uwundi muvyeyi yari afise, kumbure hari ikintu atakora kimushirira mu buryo. Aratubwira sincère, aratubwira vraiment. Hama turamutuma ko yamuvye, turamubwira mbona yasubiye inyuma ni kubera iki? Je ntaco nzi, tugenda urabe neza umwana gituma asubira inyuma. Yego, muga ntitwabye ngo tuse. Kubisubira kwikurikirana rwose mugo ico vyakoze, umwana yarahavuye aragarukana wa mutima wo kwiga neza buhoro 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 buhoro. Ikindi kuri ndoba nagize kindi kumbure, peut-être kuramura kwa imyaka myinshi, ntaco banibuka, naco no banibuka kuko aho burya mbega urazi yuko kenshi ahubwo Germaine ndarantangaje ni spécial. Mbega urazi ko kenshi umuntu yibuka ikibi umuntu yakorewe gusumba iciza? Kenshi nico yibuka vraiment, ariko we warantangaje kubona yibuka iciza yakorewe gitoyi, ko peut-être gitoyi. Ikindi kumbe niba nakoze ntaco nibuka vraiment, ahubwo ndeba gusa ko twamuzize, twamuhamagaye, tukamubaza ikiri ku mutima, hama tubwiye turamufasha, turahamagara uwo muvyeyi, turavugana. Yego, bwiye ibintu bimugoye, mama, turahamagara uwo muvyeyi, turabimubwira ngo ye arahasa n'ubihakana, abaguma no kubihakana, mugabo tutoyaye umwana turabona ingene umwana amerewe neza, araboneka n'akanyamuneza ko nane yakagiye, ntagitwenga, ntacishura, sihari. None wumva genda ubirabe neza rero basi bose nawe umubaze, nawe batacubona umubaze, twebwe ntitwaba utema ivyo tukubwiye, mugabo tubone yuko abandanije uko yahora, abandanye mu kamwemwe no mu vyigwa uko yahora, ntasubira inyuma. Ego, ivyo ndavyibuka n'ukuri. Kandi niho mvuze n'ukuri ni spécial kuko umuntu yibuka ico yagiriwe ciza gitoyi arantangaje gose, kuko abandi bibuka ikintu wariye kimwe kandi wari wabashakira neza, mugabo wewe urumva wewe niyo noba nakimuriye, noba nagize gute, ntiyaravye ivyawe, yaravye kazoza keza, yaravye ico bita le positif. Urumva ko ari umwana azi ubwenge kandi afise umutima w'indasa, niwe abona ibintu byose mu ruhande rwiza. Yego, kandi ndabakengurukiye nkaha mwenga Germaine turi kumwe, mwenga turiko turavugana vraiment, kandi nshire mu cizere ko tuzobonana nawe nyene, ndabishyize mu mwizero no kuri Imana ni nziza. Yego. Ngarutse kuri Madame Eliane, wewe iki gikorwa Germaine yakoze cyakwigishije iki? Igikorwa yamukoreye Madame Germaine ni igikorwa mu bisanzwe umwana wese yategerezwa gushimira umuntu wese abona ko hari icyo yamufashije mu buzima, kuko hariho ahantu umuntu agera ataba yarigejeje, ubu warahagejejwe n'uwundi muntu. Iyo Imana ikugiriye ubuntu rero ukagira umutima wo kwibuka, ni byiza gushikira umuntu wibaza ko yakugiriye neza mu bantu baba batumye umererwa neza aho uri, yoba arimwo, ukamushikako ukamwereka iby'Imana yakugiriye. Ibi rero Germaine agize, twese twobifata nk'akarorero, kuko umuntu wese wize, waciye mu ishure, hariho umwigisha agufasha, hari umuvyeyi agufasha, ni ukugira umutima wo gushima, gushika ku muntu ukamubwira ati: "Ndashima bwa bundi hajya iyo utaza kumfata ukuboko canke iyo utaza kumba hafi mu mpanuro nk'izi, hari aho bino ndiko ndabumwo uno munsi ntobibayemwo." Ni ukwama rero dufise umutima wo gushima, cane cane tukabikora abo twiyumvira gushimira bakiriho, kuko hari aho umuntu yiyumvira gushima ugasanga ariko ashimira ifoto umuntu yarapfuye, ukavugira ku ifoto ataco uri bukore. Iyo rero Imana igushoboje ukaba ukibona wa muntu, n'uyo mutima wo kumushimira ukaba uwufise, ni ukubikora hakiri kare, hakiriho umwanya. Yego. Kuri wewe umwigisha mwiza ameze gute? Umwigisha mwiza, umwigisha mu bisanzwe ategerezwa kuba mwiza ku banyeshure bose yigishije, kuko winjiye mu ishure uhasanga umwigisha. Umwigisha aba ajejwe kwigisha abana. Umwigisha yakubereye mwiza rero, hari aho usanga hariho umwigisha akurikirana gose umwana, ashaka kumenya mbega naka kubera iki yumva Ikirundi gusa atumva Igifaransa, mbega naka kubera iki atabiharuro ashobora. Ubwo uwo mugerageza ntiwohava usanga n'ibiharuro abifitiye ububasha bwo kubimenya ngo abikore nk'uko akora Ikirundi. Rero hariho umwigisha acaza cane mu buzima bwawe, akagomba ko gukura ikiri muri ico abona ko uko biri kose urinze ushobora kiriya na kiriya n'iki kindi wogishobora. Iyo rero uronse uyo mwigisha agukurikiranye nk'uko. Araheza akaba mwiza kuri wewe, kuko namba agufashije kumva ibiharuro atavyo wahora wumva Ikirundi gusa, hari ikintu aba akoze muri wewe. Yego, je novuga ko umwigisha mwiza n'uyu yitaho umunyeshure wiwe, akagerageza kumufasha kugira ngo umunyeshure ave muri kwa kutamenya, ashobore gutera imbere. Namba atari ibanga mwigisha, twoshobora kumenya utuganuke waronse kamwe kamwe ukwako? Hari igitenge spécial c'Imana narose, kimwe ca kera, kimwe c'amabara ya kera te, kimwe qualité ya kera vraiment. Impuzu catente abakenyezi turazikunda, mugabo n'akagaporutira kakabute katwe nawe kazoma kamunyibutsa n'imbere y'Imana ko imitima iri kumwe nakwe nagashi nukuri. Jewe nta kimwe mbona nobwa yamwo na kimwe cari nogira ngo ca bene cari ca kabiri niki, vyose uko ari bitatu arazi. Kandi ko naho ndiko ndakura nkeneye kuza ndabombeka umutima. Ehe, nukuri, pardon, taco kiba yanzaniye twese ka ku mutima aratubanyira, muratubona. Urabona n'ishugwe, ishugwe urazi ikimenyetso c'ishugwe cari co amashurwe, ni ikimenyetso c'urukundo, ni ikimenyetso c'akanyamuneza. Urazi umuhungu iyo umunsi wa mariage icereza umugore wiwe ni ishurwe, ikimenyetso c'urukundo bazokorana gushika ubuzima bwabo bwose, yuko amuteye akanyamuneza, yuko ubwiza abona ko uwo mugore wiwe busa n'ayo mashurwe. Germaine tuherukana kera, ubwo urabona ubwiza yambonye ko ntimwigisha nubanyese ko nkibufise, nawe ndiko ndasaza muri aya mashurwe. Akanyamuneza, urukundo, ubwiza bw'umutima n'ubw'umubiri. Ni ukuri jewe vyose gamukama byose ndabishimye co kimwe, nk'uko yeza na kimwe muri ibi nari gushima gutyo nyene, niyo cari kuba kimwe gusa nari gushima gutyo nyene. None yikwe yikurana ko yikokoye, ni ukuri niko navuze, singira no ingene nobivuga. Ijambo ndarihaye Imana, n'ukuri niyo yomenye ingene yo bimwishura. Ego. Tuja kurangiza rero, nashaka gusaba Madame Germaine, ariwe mwigisha wa Germaine, abwira akajambo Germaine, yaba impanuro amutekerera canke ico arico cose. Ubwa mbere ndamukengurukiye cyane kuri uwo mutima, uwo mutima mwiza yakura yagumanye, kuko si umutima y'izubu, niwo yakuranye, niwo twamubona tukimwigisha, niwo twashaka kuzomugumamwo. None arabinyeretse ko yawugumije hano, arabinyeretse, ndamukengurukiye. Hanyuma nkamwifuza yuko umutima wo gushima, umutima w'indasa utagiramwo akayigo, kuko ibiki iciza yakorewe gusa ntiyagiye ikibi yibuka, yorinda yo gusazana gushika n'imbere y'Imana, aguma wereka umutambukanyi wiwe, aza wigisha ibibondo vyiwe ico yashimye mu bamukoreye iciza, agaheza akibuka nawe gushima no gukenguruka, aza avigisha ibibondo vyiwe. Kyoragira ryiza afise ry'umutima mwiza gutyo w'inyange, azowurage ivyo bibondo vyiwe. Ese Imana yomuha bikamukundira, bikawugumya. Ego, tugire Kristo. Nihe mpanuro woha abandi bigishaga, Madame Germaine, muri rusange? Kuko atakubesha, biragaragara ko uri umwigisha mwiza. Yego, umwigisha mwiza ni umwigisha atanga ubumenyi, agatanga n'indero y'umutima, arera umuntu muri kazoza, atagira nkunzi mu kwigisha, cyangwa atagira ngo atagira uko abibonye, akoresha agatima mpanuro kiwe Imana mwibanga yamutumye, ko agiye kurerera i Burundi n'isi yose. Nico gituma rero yitwararika kurera abo bana nk'abiwe yakuye mu nda. Ico wifuza umwana wakuye mu nda, jewe n'igihe ntari bwibaruke abana biwanje mu nda, abana nigisha nababona nk'abana banje, ku buryo je nko muri weekend jewe narakumbura abana. Urabona nko kwa gatandatu twigishaho, ku gatandatu twigisha gushika saa sita ubwa mbere, ku minsi y'Imana ntitwigisha, ku wa mbere baza n'abakumbuye babana nkabakumbura. Igitego cyo niyo ngiye mu kiruhuko. Urumva rero umwigisha mwiza n'umwigisha akunda abanyeshuri be nk'uko yakunda abana biwe yakwikuriye mu nda, yifuriza akazoza keza, yego, yifuriza ubuzima bwiza, atari umwe yemererwa nabi kubera we, kubera ico yaba yaramwononeye muri ico gihe yamwigisha, ico gihe amufise mu minwe yiwe, akamufata mu biganza wese atari igice, umwana akamufata ubuzima bwe bwose atari igice, bwaba ubw'umubiri, bwaba ubw'umutima, kuko nkaryo umwana arashobora kuza mu ishuri akagwara. Agwaye utakumura nko kuri nyina we kumuraba. Ugira ibyo ushoboye kugira ngo urokore ubwo buzima bwiwe mu byo ushoboye. None umwigisha mwiza rero nta mwigisha gusa, aba umuvyeyi, yego, umuvyeyi nyawe. Murakoze rwose. Yego. Twese abo wacunguye. Nuko rero cyari cya kiganiro "Twiyubake maze duhanurane". Reka nshimire cyane mwigisha yashoboye kutwakira, akatwakirira hamwe n'utu mbe batwita n'ayo ma cadeaux yacu. Hanyuma reka nshimire mukuru wanje yararemerewe ariko yigoye arashobora kuhashika aranserukira. Reka nshimire mwebwe mwese muri ngaho, abana ba madame, reka nshimire inshuti, reka nshimire abashoboye kudufasha kugira ngo ano masanamu ashobore kuboneka. Mademoiselle Delicia, mwakoze cyane. Rero cyari cya kiganiro cacu "Twiyubake maze duhanurane". Uyu munsi twariko tuvugana ku byerekeye abigisha, hanyuma nkizera neza ko kino kiganiro gishoboye kutwigisha gushima, duhore dushimira cyane abantu batugiriye neza. Kuri we nka Madame Germaine, ijambo umwigisha risigura iki? Umwigisha ni uyu muntu atanga ubumenyi, n'umurezi, niko navuga. Mbega umwigisha mwiza yoba ameze gute? Yego. Tumumenyera kuki? Umwigisha mwiza twomumenyera icya mbere kuri abo banyeshuri biwe yigisha, ingene bakira ubumenyi abaha. Kenshi rero umwigisha mwiza, dufatiye mu mashure, usanga ishure yigishamwo abana bamenya ku rugero runini. Umwigisha mwiza kenshi usanga akara kubera ko abana arera abakarira barashiramo intege mu gukora ibyo byose umwigisha abatuma, cane cane ama devoirs n'ibindi. Rero nico kirimwo mu biranga umwigisha mwiza. Nafyinafyina, iyo utakoze ivyo yaguhaye aragukarira cane rwose. Ikindi, umwigisha mwiza mu byo akora byose urabona ko harimwo urukundo, kandi aratanga indero cane rwose, uretse no mu vyerekeye kwigisha gusa, no mu buzima busanzwe usanga ariko arahanura abana. Ndibuka nko mu mashuri ya primaire wasanga batubuza kwambara impuzu dufunguye ibifungo, ugasanga badutegeka gusobeka, ugasanga eka akubonye ko akantu koba katameze neza, nabyo nyene nubwo yoba atari mu ishuri ariko arakwigisha, aragukosora. Rero umwigisha mwiza atanga n'indero, nico novuga umwigisha mwiza twomumenyera ko. Ikirenze ivyo, abo yigishije bamushingira intahe, nk'uko uno munsi nshoboye kuvuga nti uyu yambereye umwigisha mwiza, nkavuga ati warakoze mwigisha wanje. Rero umwigisha mwiza bamushingira intahe. Ego, murakoze. Umwigisha abanyeshuri bomwitega ko iki? Umwigisha abana bo bamwitega ko ubumenyi, ego, hamwe n'impanuro. Nibyo nibaza, impanuro, ubumenyi, indero, ego. Kandi muri byose nibaza ko abana bamwitega ko n'urukundo, kuko kenshi ibintu byose mvuga nkunda novuga nti ikingera ikinyobora ni ijambo ry'Imana, kubera ko ijambo ry'Imana ritubwira ngo ibyo twokora byose ata rukundo byocika ubusa. Rero umwigisha abana bamwitega ko n'urukundo, ego. Mbega aho bari umwigisha yakwigishije gushika ubu ukumva ati vraiment uyu yarankozeko? Ego cane, hariho umwigisha yankoze ku mutima cyane rwose, arico gituma uyu munsi nashoboye kuvuga nti: "Mwene wacu, nshikira naho ndi kure. Numvise yuko ego igihe kizogera ntahe, ariko numvise umenga nobikora kuko n'ibintu byambayemwo igihe kinini, kandi abo twabana bose muhira barabizi yuko uyo mwigisha yangumye ku mutima." Yego rero, ndamwibukira cane rwose. Umunsi umwe twari ko dukora ibiharuro mu ishure, hanyuma rero icyo gihe ndonka amanota 6 ku 7. Araheza arambwira ati: "Oya, wewe ingo ndagukubite kuko wafyinye, vyari vyoroshe, wategerezwa kuronka 7 ku 7, wategerezwa kubitora byose kubera nabo uwa mbere." Arankubita udukoni tubiri ku maguru, ariko izo nkoni sinazibagiye na gato, kubera ko zari inkoni z'urukundo kuri jewe, zari inkoni z'urukundo. Uno munsi turakenera abantu batubwira ati: "Bikore neza byose." Muri buno buzima turimwo, utaronse umuntu akubwira ati: "Genda, genda," kenshi usanga ataco ushobora. Rero nagumye ndavyibuka cane rwose, kubera izo nkoni zambereye inkoni z'urukundo kuri jewe. Ikindi naco, yarantuma, nije yatuma, nije namuzanira ibitabu, nije namuhanagurira imeza, nije namuzanira amazi yo gukaraba. Ikindi rero nashaka kuvuga ko ngaha, ndamwibukira ko cane, yarantumye ikaramu igihe kimwe, kuko yakunda kuntuma zirya karamu bakosoza amadevoirs, amatests. Hama rero yantumye ikaramu, mbika amafaranga, sinamenye ko bayibiye ku ishure, sinamenye aho bayibiye, sinamenye ko yakorotse. Ariko shitsi muhira ndabura amafaranga, ndavuga ati: "Mbega basha mwigisha azogira ngo amafaranga narayivye?" Ndagira impungenge nyinshi cyane, ndara ndarira ijoro ryose, mvuga ati: "Mbega ndavyuka papa ndamusaba amafaranga y'ikaramu ya mwigisha, ninamubwira ko ata amafaranga afise, amafaranga yatakaye, aribaza ko nayivye?" Ndagira impungenge nyinshi cyane. Mbyutse nsanga papa nawe ntashobora kuvyuka ngo ampereze amafaranga y'ikaramu, kubera nari guca ndamubwira yuko ari ikaramu yanje nkeneye. Ndagira impungenge, ariko ndagenda nshika ku ibutike aho twakunda kugurira amakaramu, ndamubwira ngo: "Nkopesha, nzoyakuriha." Hama rero arayankopesha iyo karamu, ndaheza ndayimushira mwigisha. Hanyuma numva ndi soulagée, numva umutima wanje uraruhutse, kuko sinashaka yuko mpava ndamuhemukako, sinashaka yuko ahava yibaza yuko noba nivye ayo mafaranga. Numva ntiyari kwibaza ko nayivye, ariko muri jewe narumva ko ntashaka kumuhemukako, narumva ko ntashaka sinzi ko ego. Hanyuma rero ibyo byose biratuma ndamwibuka cane rwose. Hejuru y'ibyo, na yitwa Germaine, nanje nkitwa Germaine. Iyo myaka yose yanyigishije, ibice byose nabo uwa mbere. Ego rero, mu ncamake yambereye umwigisha mwiza cane, kandi nizera yuko n'abana bose twiganye iyo myaka yose nabone yababereye umwigisha mwiza cane. Ego, gushima ni byiza cane. Ego, abo bantu bose mwabanye neza, uyo mwigisha, abigisha bigisha abana batandukanye. Jewe mpisemwo gushimira uyu, ariko nawe urashobora kwiyumvira ati: "Hari umwigisha yandeze, reka uno munsi ndamushimire." Ni byiza cane gushima. Hari n'indirimbo ivuga ngo nitwashika iyo mu zaburaya, ntitube twigumireyo, ngo turibuka abo twiganye, twibuka abatwigishije, twibuka ababyeyi, muri rusange twibuke gushima. Ego rero, murakoze cyane rwose. Mukomeze mudukurikirane. Abatarakora subscribe muyikore, mudufashe gushikana bino biganiro byacu kure, mugire partage, hanyuma mugire na like. Ego, turizera yuko hamwe na Kristo, turizera yuko tuzobashikiriza ibiganiro bibohora imitima, byigisha, byubaka. Nuko yari Madame Germaine muri cya kiganiro nyene, twiyubake maze duhanurane. Naho ubutaha, murakoze.